المختار وأصحاب النبي الأحيار ومن هم للنبي أنصار بجاه شيخ عبد القادر توسلنا بجاه شيخ عبد القادر الجيلاني ولي الله ونوره بالمرزوق. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والقربين والروحانيين والصديقين والشهداء والصالحين وآل كل وأصحاب كل منهم وإلى أبينا سيدنا آدم وأمنا سيدتنا حواء وما تناسل بينهما إلى يوم الدين. شيء لله لنا ولهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح سادتنا وموالينا وإمتنا ذوي القدر العلي والفخر الجلي أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى أرواح بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. شيء لله لنا ولهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين والعلماء الراشدين والقراء المخلصين وأئمة الحديث والمفسرين وسائر سادتنا صوفية المحققين وإلى أرواح كل ولي وولية ومسلم ومسلمة من مشارق الأرض إلى مغاربها. Ulama sudah ngasih peringatan. Kata ulama, takutlah hai wahai manusia. Banyak sekali manusia tidak jadi manfaat ilmunya, penyebabnya ditarkil hormat, meninggalkan hormat atau tidak punya rasa hormat. Hormat ulama mentafsirkan di dalam kitab Taklim Muta'alim, hormat terhadap guru, hormat terhadap orang tua, dan hormat juga kepada ilmu dan ahli ilmu. Bahkan di atas ilmu itu ada adab. Orang kalau berilmu tidak beradab, itu nggak sempurna ilmu. Ya, tadi kalau hormat terhadap orang tua mungkin itu udah logis, semua tahu. Ini kebanyakan orang kecolongan. Di antaranya dia tidak menghormati ahli ilmu.
Ini kita kadang apalagi santri ya yang hanya hormat terhadap gurunya, tidak hormat kepada ahli ilmu. Bahkan dulu saya waktu di Banten ceramah, itu santri-santri nggak sopan. Dan ada sebagian ulama yang sebagian kiai yang melarang sekolah, fanatik, haram sekolah. Itu aneh. Ada lagi orang yang benci terhadap negaranya, terhadap pemimpin. Ini nggak hormat. Makanya kita harus mengetahui peradaban. Saya dengar dulu ketua PBNU akan Kiai Said Akil Siraj pernah mengatakan begini, peradaban Indonesia itu lebih baik daripada Arab. Orang yang rasis itu langsung pemikiran sesat, radikal, Syiah. Nah ini saya perhatiin ini maksudnya apa? Apalagi Ansor ini kudunya kok Banser, kudu bisa ngadebat, penting. Jadi kita siap menjadi garda di depan, bukan hanya kekuatan tapi ilmu juga. Ini sejarah. Kemarin saya sampaikan kepada orang-orang PDI, harus tahu sejarah ya. Jadi begini, ibu cicing helanya ibunya, ibu-ibu mah ngajina biasanya hayangna tentang jampe butuh jampe misi beres itu daang. Jadi gini, dulu sebelum Islam masuk ke Indonesia, ini peradaban ya, harus tahu. Sebelum Islam masuk kepada Indonesia, dulu itu kita sudah dikenalkan dengan animisme, dinamisme. Animisme, dinamisme itu awas hati-hati, bukan orang Indonesia nyembah pohon, aneh. Jadi animisme, dinamisme itu kepercayaan Indonesia sebelum datang Islam. Jadi animisme, dinamisme itu di Jawa itu ada yang disebut kejawen, percaya kepada Sang Hyang Taya. Sang Hyang Taya artinya yang maha suwung. Suwung apa? Suwung itu goib. Di Sunda, Jawa Barat percaya kepada Sang Hyang Kersa, disebut Sunda Wiwitan. Sang Hyang Kersa artinya yang maha kawasa. Nah mereka itu ritualnya di depan pohon. Jadi belum ada aturan untuk madhep Ka'bah. Orang Islam belum masuk. Cara mereka beribadahnya itu di depan pohon, untuk kepada Tuhan yang mereka yakini tadi, ya Allah. Kita nggak tahu, makanya kalau orang bilang katanya Sunda Wiwitan, Sang Hyang Taya atau animisme, dinamisme, nyembah pohon, ngambek tak kalau orang. Sekolah orang kiasianya nyahuanan goblok yang disebut tahu. Islam belum masuk. Dulu kan zaman Patro, sebelum Nabi Muhammad itu zaman Patro itu terputus para nabi. Nabi Isa kan diangkat. Nah, Indonesia ini sudah ada manusia. Dan mereka mempunyai peradaban, yaitu tadi kepercayaan terhadap Sang Hyang Taya di Jawa, di Sunda Sang Hyang Karsa. Barulah Hindu masuk ke Indonesia. Hindu dulu, ada lagi Sang Hyang Widi. Hindu masuk, Buddha masuk. Nah ini dulu yang ribut di Indonesia tentang agama. Ini dua agama nih, agama Hindu dan Buddha. Agama Hindu beragama Sanjaya, berbangsa Sanjaya. Agama orang Buddha berbangsa Shailam, gitu kan? Jadi Hindu berbangsa Sanjaya, Buddha berbangsa Shailam. Ribut nggak berhenti-berhenti tuh. Akhirnya Raja Hindu kalah. Raja Buddha menang. Dulu Indonesia belum ada. Nah,
Tapi raja budak, karena dulu raja-raja dulu ketika menjadi seorang raja itu ada kejayaannya. Lamun di Perancis saya Menara Eiffel ya, di Indonesia Monas ya. Nah dulu raja budak ingin membuat candi tapi nggak punya arsitek. Yang hanya satu pada waktu itu arsitek yang bisa bikin candi namanya Panuko, itu orang Hindu. Mau tidak mau orang Buddha akhirnya ngedeketin orang Hindu. Si Panuko itu disuruh membuat candi. Pada masa itu akhirnya bahkan anak raja Buddha cinta sama anak raja Hindu, akhirnya nikah. Makanya di situ ada konsep Hindu jaga Buddha, Buddha jaga Hindu. Indonesia sudah dirukunkan dengan Bhinneka Tunggal Ika. Etak sampai Islam datang. Makanya mereka membuat candi namanya Candi Sambara Budura. Anu aina terkenal disebut Candi Borobudur. Itu nuansa Hindu Buddha. Islam belum datang. Nah begitu di Sunak Nusantara dan negara Indonesia. Datanglah ke Indonesia. Oh itu utusannya dari Cina. Makanya Pak awas, jangan ngomong anti Cina bono ontenya sejarah kita itu boga ilmu. Di Cina awas loba jasa dia jam pada masa Khalifah Sayyidina Utsman bin Affan, Arab tuh boga kertas, Cina udah punya. Makanya ada legendaris Islam dari Cina namanya Wong Paihu. Yang itu Wong Paihu ini terkenal ahli kungfu. Salah itu. Wong Paihu ieu ngaran Islamna eta mah pan ai Arab mah sok dibalik paling ngarannya. Kan ai sebenarnya ngaran Islam mah paena Faisal, dukna Husain. Faisal Husain Wong. Ai Arab mah kitu, arbaun wa isruna. 24 ngan meh nama opat heula disebut. Opat 20 Arab tah. Makanya Wong Paihu sebetulnya nama Islamnya Faisal Husain Wong. Di Cinana Wongna ti heula. Wong Faisal Husain Wong orang Islam. Nah datanglah utusan Cina, Raja Cina datang ke Indonesia mawa penyebaran agama sambil dagang. Namanya Laksamana Macengho. Laksamana Macengho terkenal dengan sebutan Muhammad Cengho. Ayeuna ge aya keneh tuh di masjid peninggalan nenek geus 1400 tahun. Wow, kudu nyaho ta orang itu. Laksamana Macengho karena berhasil mendamaikan Majapahit diganti ku adina ngaranna saha Bun Sweho. Bun Sweho ieu terkenal dengan sebutan Raden Rahmat. Nah Raden Rahmat karena berhasil menentramkan Majapahit diberi hadiah ku Raja Brawijaya Kalima di tanah Ampel disebut Sunan Ampel. Wali Songo tah aneh anti Cina dengan sejarah terbuka adab cerita Sunan Ampel wali anu pangkolot na ieu oge asalna ti Cina. Julia Rasul anu Agamat Khan anu cek Habib Lutfinan. Agamat Khan udah pasti Habib belum tentu Agamat Khan. Jadi Muhammad Sohibir bat boga anak dua hiji Ali ngalahin Paki Mukodam ngalahin di dina marga-marga Al-Atos, Al-Idrus, As-Sihab di taroba ieu nya Al-Habsi ya Habib di dia. Tah adina Ali boga adi ngaranna Alawi Amul Pakti. Alawi Amul Pakti teh sebab abang Sohib Marba. Alawi Amul Pakti boga anak ngaranna Abdul Malik. Abdul Malik mah henteu nikah jeung Syarifah. Nikah jeung nyata putri kerajaan India Delhi ngaranna Umi Abdillah. Boga anak Abdullah Azamat Khan. India Abdullah Azamat Khan boga anak dita. Tapi lamun aing mata Abdul Malik pan boga anak opat Abdul Rahman, aing ngalain Abdul Rahman bin Semit jeung Al Haddad. Nya, di Abdul Rahman terus aya di Abdullah Ahmad. Arab Abdullah Azamat Khan. Abdullah Azamat Khan boga anak tah. Ngaranna nyaeta Ahmad Jalaluddin. Ahmad Jalaluddin punya anak Husain Jamaluddin.
terkenal dengan sebutan Syekh Jumadil Kubro. Tah wali Songo di dia pusatna Gus Dur amin amin rais eta mulai dan abang amin eta ade-ade makana lamun jelema cinta Habib teu cinta kana Kiai Said gagal. Kiai Said turunan kadinya Julia Rasul. Nah gagal mangkel baheula mungkin kalau di Kecamatan Kemang saya enggak ini, tapi kalau di wilayah Pengasinan sama dosen orang itu juga Kang Paki Hudin, saya suruh mengisi ke F1 jadi itu lomba Habib di dia gak yang ditanya sama budak mana mah ayo ngisi di Al-Aulia tuh di Stenplak jadi orang bisa bodoh tuh nanti nyawa di papai sejarah palak karena Kang Paki Hudin itu penasaran waktu saya ngobrol sama beliau di restoran Sumber Kuring saya terangkan tentang silsilah Kiai Said nyampe ke Rasulullah. Habib tua, Habib marga. Lalu di zaman tahun 1888 sampai 1889 ada Habib namanya Usman bin Yahya Al-Atos Margana mendukung tentang kolonial Belanda, dukung karena penjajahan Belanda. Itu nanti biar jadi jaminan. Ulang ngelawan Habib. Itu yang kayak nama bisa curi sebenarnya. Tah datang Cina berarti Sunan Ampel dah, ya. Sunan Ampel ya berarti asalnya ti Cina. Pan menjelma ngamahnya mah zaman Nabi Nuh manusia tinggal 3 nu lalakina. Kan banjir sealam dunia. Sedangkan anak Nabi Nuh yang laki-laki namanya Kan'an kan geblek. Tenggelam di lautan kan. Anu tilu ya ayah Ham, Sam, Nijidai, Nafis. Ada yang ngomong Nafis. Nah, Ham berarti eta ke Afrika yu haram itu negro. Sam iya berarti daerah Eropa jeung Arab. Putih jangkung gede nya. Mun Nafis lamun Nafis paruti sipit eta ka Mongolia Cina. Indonesia campuran Batak jeung ulang ada Cina-Cinanya kita, makanya diurang ke lopo Cina. Ya kan gitu. Ya memang Sunan Ampel itu dari Cina. Namanya Bun Sueho. Long anti Cina puku piring gimana di Cina. Mana aneh bae. Jadi tahu sejarah gusingan orang sewot ayeuna naon? Kawalat ke. Wali Songo tan mau ke Nusantara. Nah, Pak Wali Songo akhirnya ngikat organisasi ya. Pada tahun 1926 diikat dia Islam iya supaya ulalang karena Islam dari Aceh beda pemahaman. Aya itu snowholdernya. Eta orang Belanda nyaru sebagai ustad padahal ngancurkeun Aceh. Aceh ka ieu panana ka colongan. NU doang mun teu di dieu. Nusantara. Karena hebat mena ruhanian nyambung cuma goblok lamun nanti bang agama Islam doang. Untuk pas jikiran pas jumanya karena ruhani batu. Urang mau boga guru mursyid nyaungan tujuan sana aja ustaz kanyaungan kadal. Panten nyaungan sana kadal pinter ngaji kitab hati urang aja. Wancur kan dia. Nah, anu ka Nusantara mah beda gaya Islamnya. Makanya Bung Karno mesen kan, kalau kamu beragama Islam, jadilah Islam di Nusantara. Jangan Islam di Arab kan gitu deh. Kalau Hindu, jadilah Hindu di Indonesia kan gitu. Jangan India. Nah sebabnya hari tadi geus ribut. Nah akhirnya Wali Songo nitah ka Mbah Hasyim Asy'ari untuk membuat organisasi. Itu pun atas perintah Rasulullah menainya Muhammad. Jadi Rasulullah pada waktu itu kan memegang tongkat estafet ya untuk menyebarkan sunnah wal jamaah. Cek Wali Songo kenapa nggak di Arab? Cek Rasulullah di Arab mah ontong-ontong naik menyebarkan sunnah wal jamaah. Makam aing oge teu dijaraga. Mangsa anu berhasil ngajaga eta makam anu di ku Wahabi lebih anjeurkeun. Mbah Wahab Hasbul orang NU utusan Mbah Hasyim. Mbah Hasyim hebat nah atuh di Arab geger mena jadi hadratus. Akhirna tah tongkat estafet diberekeun ka Mbah Hasyim. Ku Wali Sunan Ampel ka Mbah Holil. Mbah Holil diberekeun deui ka Mbah Hasyim. Nyieun organisasi, ieu organisasi terunik ieu mun hayang nyaho mah. Ngaranna Nahdlatul Ulama.
Niketah pemahaman anu memang nasionalis. Karena non pada waktu harita orang udah pada mabok agama. Ada DITI di Jawa Barat, makanya wajar di orang Manggaralah oke. Emang kos gitu tiba lah. DITI ayana dia marabok agama. Loba agama jeung agama atau mainnya jadi pangeran. Agama mah jeung awak urang, agama jeung agama ngaco wae. Dia agama, urang di agama. Bingung nih lah Allah dibela. Allah mah urang ibadah gitu butuh. Kebutuhan ibadah urang nah Allah betul-betul untuk ka aing. Salah dunia saya nyembah aing ke Allah sabodo teh aing teh butuh ka sia. Teu rugi aing mah eueuh sia ge aing geus aya. Urang lah gabung sagala bela Allah. Allah teh penting mah. Bela aing mah ilmuwan ya. Ini di sini lagi tidak tahu bapak ibu Habib. Nah, jadi Mbah Hasyim Asy'ari nyeun organisasi ngaranna Nahdlatul ketuana saha ketua Tanbidiyah. Mbah Hasyim kan Roy Surya. Ketua Tanbidiyahna ngaranna Hasan Jipo. Ya. Hasan Jipo. Jadi lamun aya abdi, ini pernah saya udah ngomong sama abdi. Lamun aya abdi ngomong tina eta banser nyahoan bajuna roleng nurutan abdi nu aya abdi nurutan banser. Aya nyaho kelahiran NU lahir tahun 1926 sedangkan Indonesia lahir tahun 19 polotan urang tuh. Bahkan eta nu nyieun TNI Polisa Jenderal Sudirman. Anu pendidikan pasantren wang ustad untuk keluar negeri. Makanya anu pendidikan LC mah ada diragukeun ke nasional. Maaf ya kalau ada LC. Kadang-kadang asup ke Indonesia tidak mengenal tentang fikih kebangsaan. Gimana? Kamu fikih kebangsaan belum kenal nyaho orang NU mah. Nah, sangeuna gitu Mbah Hasyim nyeun organisasi Nahdlatul Ulama, ingat ya. Nahdlatul Ulama itu hurufnya ada 11 Pak, hitung ya. Nah, do, nun, ha, dot, ta, ina, alif, lam, ta. Pokoknya ayat 11 deh. Hitung untuk percaya lila tingginya tadi. Ayat 11 terus dibaca ini paling unik ya, cek Mbah Mun oge. Paling unik dibaca 6 kali. Nah, do, tul, ulama. Dibaca 6 kali ya. Eta unik organisasi. Berarti lamun dijumlahkeun 11 tambah 6 hasilnya 17. Jadi NU sudah memperkirakan bahwa nanti tanggal 17 Indonesia merdeka. Berarti tanggal 17 itu nasionalis. Lalu religiusnya apa? Religiusnya 17. 17 apa? 17 rakaat, zuhur 4, asar 4, 8 tambah maghrib 12. 11. Ya. Terus tambah deui isya 4, 5. 15 tambah subuh 2, 7. Berarti lamun jelema geus ngalaksanakeun 17 rakaat nyaman hirupna. Mantap bener aya kebaheula aya penyanyi pencipta lagu 17 Agustus ngaranna Habib Hussein Al-Mutahhar. Kan tulisannya Al-Mutahhar itu Habib Hussein Al-Mutahhar nyiptakeun lagu 17 Agustus. Itu Habib anu pro Indonesia, pro nasional, yang nasionalis. Karena pada waktu harita yang berjiwa nasionalis hanya satu kiai namanya Mbah Hasyim Asy'ari anu sejen kabeh geus mabok agama. Buktina naon? Mbah Hasyim Asy'ari ngikut sama organisasi yang sangat sakral, organisasi yang sangat menakutkan namanya Nasakom, nasionalis komunis agamis. Berarti tidinya dengan adanya Nasakom ini berhasil, alhamdulillah, hasil kerjasama Mbah Hasyim untuk menyelidiki tentang kenegaraan berhasil membuat Jepang dibom Hiroshima Nagasaki kan. Eta hasil eta lamun begitu karena sebetulnya eta politik Jepang untuk mengetahui kiai-kiai di wilayah Nusantara agar tidak melakukan pemberontakan terhadap Jepang. Tapi disanggupan ku Mbah Hasyim, oke siap jadi menteri agama. Anu dijadikan anu terjun adalah anaknya beliau, bapaknya Gus Dur, yaitu Mbah Wahid Hasyim. Itu
kiai tujuan teh nya mah ayeuna naon tadi dinya berhasil tambah Hasyim Asy'ari non nyian kalang kabut orang Jepang. Akhirnya Jepang ieu menyerah. Ketika Jepang menyerah pada waktu itu berarti dimanfaatkan oleh Mbah Hasyim Asy'ari untuk melucuti senjata-senjata Jepang. Itu dicopot tentara Indonesia. Aduh nu ngambek sah, sekutu marah. Cek sekutu ieu pintunya. Sekutu pan unik, nu dibom Jepang. Oh di Jepang lain di Indonesia. Atau Jepang kalang kabut. Akhirnya senjatanya dilucuti ke orang Indonesia. Itu kan bingung ya sekutu. Ya aing menang nahan aing bicara. Ngamuk sekutunya tablet. Menyuruh supaya tentara-tentara Indonesia menyerahkan senjata kepada sekutu. Bung Karno limbung atau mau kuat ngelawan sekutu lah menempuh syariat. Karena sama komplit banyak lagi. Amun ayeuna NATO sekutu teh. Tah ayeuna naon kumaha tambah Bung Karno datang ke Jenderal Sudirman, cek Jenderal Sudirman urusan kieu mah nanya ke Mbah Hasyim. Perang itu nya. Ya nanti nyambung jeung Toriko sabeuna lamun aya ku teu tara Toriko atuh gagal. Toriko teu resep ka NU digagal sanes eta. Karena nang NU mah nasionalis agamis. Kan gitu ayat 2. Nasionalis agamis, agamis nasionalis. Nasionalis religius nasionalis. Lamun hiji doang teu bisa. Makanya Indonesia mah ruhna Indonesia itu adalah Nahdlatul. Kalau Nahdlatul Ulama eueuh cek Indonesia. Sarua Nahdlatul Ulama lalu Indonesia dicing di mana? Di awang-awang. Orang gaib. Ketika dilucuti akhirnya nanggung datang ke Mbah Hasyim. Cek Mbah Hasyim kieu. Ya udah, kalau kamu takut sama sekutu, biar nanti perang diambil alih sama santri. Ya ansor bangsa alita tah mulai nyawa. Makanya orang ansor mah kudu ulah sieun, ansor sih loyo. Bukan urang Indonesia mah. Coba kita. Bukan urang. Ansor loyo pas kurang ditamu. Atau mau kudu gagah mulai macam-macam sikap bah. Bukan urang Indonesia. Talita nang ieu kejadian ketika Mbah Hasyim Asy'ari Bung Karno limbung sieun cek Mbah Hasyim udah nanti perang aku ambil alih. Mbah Hasyim kan pesantren Tugu Ireng ya. Tebu teh tanah ireng hideung. Kunaon disana Tebu Ireng? Karena eta Mbah Hasyim teh santri-santri mantan mah dago kabeh. Urut preman. Satu nya. Kalau wajar kan preman orang Madura lo banyak. Beli gagah kan orang kan lain santri sembarangan. Ceritanya eta dasar santri nya teu nyaho aturan perang santri mah. Aduh aja Bung Karno ya udah siap kalau begitu. Akhirnya naon? Bung Karno mah keur musyawarah jeung sekutu supaya jangan sampai terjadi perang. Santri kapanggih jeung tentara sekutu anu pimpinanna eta Jenderal Malabi di jalan. Dan santri teh nyaho mun gibas geus teh. Eta sekutu sombongnya susumbarna naon? Pokoknya mah Indonesia jangka 3 minggu akan habis pokoknya dilucuti kabeh. Dibombardir ku sekutu. Atuh santri Malaysia malah kana rengteng kabeh. Ternyata eta non Jenderal Malabi paehna kunaon coba? Dicarulit. Lamun aku logika carulit kan jarak deukeut. Teu kapikir ku aku orang Belanda sorangan. Iku maca enak yang mau ditembak berarti kan anu nembak. Ieu mah dicarulit. Beheungna eueuh. Atuh kumaha mainna pan aturan perang mah pan jenderal mah menang dipaehan, main mah jenderal eueuh ti heula. Jadi mun main catur langsung raja teh copot. Atuh mah cuman kulindilan heula nya setetna dialah. Ieu raja langsung ditembak. Aduh deh. Ieu mah bingung pan jenderal ieu mah bingung akhirna teh ngambek ka orang sekutu. Memang kan Jenderal Malabi jenderal andalan mana paling hebat. Tapi memang dia marah. Akhirnya udah kalau begini caranya kita perang. Yang enggak Bung Karno mau tidak mau siap. Makanya tidinya ribut santri jeung ieu. Tah tina harita sekutu arek nasirkeun ngahancurkeun tentara Indonesia nu aya pada waktu harita saminggu eta teh
sekutu geus kalingitan 2 jenderal, hiji deui Jenderal Robert. Huluan dewa. Ya bingung cek orang sekutu cek orang Inggris aya cara mah ieu mah lain perang, ieu mah ribut ieu mah. Balik tuh beres ieu mah. Balik makanya di situ ada yaitu disebut Hari Santri 10 November. Tanpa ada 22 Oktober ya. 22 Oktober Hari Santri, 10 November Hari Pahlawan. Kalau tidak ada 22 Oktober tidak akan pernah lahir 10 November. Eta santri tah. Santri ararunik perang nage tah aya deui Mbah Wahab Hasbullah. Nyambung jeung toriko. Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Wahab eta nu ngaitunya. Mbah Wahab aya deui mun diceritakeun di lade itu. Aya ngaranna Mbah Abbas Buntet. Mbah Hasim ngontek kiai-kiai anu punya karismatik, punya himah. Kiai anu mau himahan. Buku para ranjang. Kiai bala aya ngaranna Mbah Abbas Buntet pesantren tuh. Unik eta mah kiai. Mbah Abbas Buntet ieu waktu nu perang ngaroko heula di pasar. Cek santrina eta sanggup kelompatan diserang Belanda. Heuh, nu ka mana sia cenah. Woi, aku mah ieu itu Belanda di deket cenah. Emang kenaan, kan perang. Ih, aing poho cenah gitu. Memang keur ngaroko jeung ngopi. Hayu cenah ka mana? Berumpat. Ih, goblok lalu mana. Ditewakan. Hayu itu, tibang beudeum atuh teu ngeuras. Mbah Abbas Buntet teh. Ayeuna unikna mah pamba eta ieu sejarah ieu anu nepikeun ka ayeuna keur diteliti ku orang Inggris waktu saya PKPN. Eta pesawat jet tempur Belanda raragagan aya 7 mah. Raragagan teu puguh. Ditenggoran ku Bakiak. Bakiak Mbah Abbas. Lain raragan eta karoma. Eta sarua jeung manakib si Abdul Qadir waktu aya muridin si Abdul Qadir anu ibu-ibu nu diperkosa. Kadeng ku si Abdul Qadir teu ngalaud kadeng aya muridina keur gegeroan mega tulung. Bakiak ngalumpang. Akhirnya eta Bakiak nampulan ke Bandung rumah kuasa kita modal. Atuh paling ini polisi kena nuntut kumaha. Undang-undang apanya lumayan di Bakiak. Iya jet tempur Belanda di Baletokan make Bakiak cenah 7 rada gagal. Bingung kan. Indonesia kan senjata teu gagal ditenggon ku Bakiak raga. Lainna ayeuna bingung tak orang Belanda. Nyeri hate, lain nyeri hatena naon? Karena mainan nak meneliti neangan busi-busina eueuh. Uji jacan tenang geus ditimbang ku orang Madura. Orang Madura muapat jeung beusi beak kan bener. Asli eta berjalan. Karena geus eueuh beusi nu meneliti oge aruh beusina. Eta teh ditimbang ku orang Madura. Kan eta orang Madura santri. Kabeneran cek orang Madura tadi. Kita timbang tadi. Bikin sate. Ya asli ya, makanya eta orang Inggris awasnya. Orang Inggris sekarang dokumentasinya itu ada di Inggris nih ya. Mereka sedang meneliti keajaiban di Indonesia. Iya aneh. Maka cek orang Inggris ngomong kalau di Indonesia NU-nya masih ada, kami tidak sanggup untuk mengadakan invasi. Lamun NU nang geus reject karat. Siap mainan. Karena Indonesia negara favorit seluruh dunia. Pasokan makanan paling paling kuat di Indonesia. Misalnya geus beak, Jepang geus beak ku penduduk. Cina kok mau bajasa. Anu marebutkeun Indonesia mah ibu mun hayang mah jika kadaran di atas meja marebutkeun kabeh. Mati ku Indonesia. Coba di Arab bersah. Makanya Rasulullah kan menyeritakan surga tajri min tahtihal anhar. Surga teh jannah teh kebon. Lalu minta tial anhar berjalan banget. Karena nang di Arab kan panas lamun aya pepohonan jeung aya cai di handapna kan indah. Coba lamun nabi ngacurun di Cianjur. Ceritana kumaha eta surga? Di Cianjur kan loba cai gitu, tangkalan lobanya. Ya eta. Indonesia unik. Nah, maka kudunya. Jadi dokumentasi itu ada di ini sedang meneliti tuh. Makanya ayeuna nu dihanteman NU na heula nilai nyawa mah NU-nya yang dihantam tuh dianggaplah pimpinannya si A naon si A mah daripada Wahabi mendingan si A. Wahabi mah kunyuk Juriah Rasul manehna mah tersebut tapi si A mah resep maneh aneh baik
Nah iya, dulu Indonesia menjaga makam Rasulullah itu hasil kerjasama antara Sunni dan Syiah. Wahabi anu hendak ngagali makam Rasulullah. Wahabi di dokutan si ande di kumenal bodoh ya teh. Makanya kurang kok dibak. Ai masalah NU mah nu sih mah bejakeun tapi beberapa ulah teh nyampaikeun tentang masalah tahlil, masalah non amaliyah mah geus tuntas. Di dieu mah lamun cenah tahlil diganggu teu ngarambek kabeh ustazna komo ngaleungikeun jok aing. Geus teu kudu dibejaan, fikrohnya yang harus dimasukin. Pola pikir mereka mengenai tentang kebangsaan, kecintaan kepada negara. Itu. Islam itu universal, bukan lokal. Ya mau ngawati Arab bener bukan enggak usah Arab, di Arab pun ngawajibkeun jenggot kunaon mama. Lantaran di Arab apa make kontrol. Ya. Lagi pan main putih bantu. Lamun awe jenggotan dianggap awet. Pan mun lagi kontrol kita tiup. Kan gitu Lin. Makanya wajar wajib berjenggot. Di Indonesia mah tuh kudu gigituan karunya mau jenggotan ge doraka. Wajib jenggotnya. Makanya agama itu bukan Islam itu bukan apa? Bukan lokal, jadi universal. Contoh, di Arab itu kan pakai jubah jeung udang-udang. Kenapa? Itu budaya. Lain pakaian Islam, budaya Arab. Dalam pakaian Islam Abu Jahal oke pakai udang-udang. Ya kan begitu. Kalau Mesir lain lagi kan. Itu budaya Mekah begitu, udang-udang jeung jubah. Itu budaya Arab. Makanya Rasulullah itu cinta sama Mekah. Dia implementasikan kecintaannya dengan berpakaian budaya Arab. Walaupun di luar Arab dia tetap memakai gamis dan udang-udang. Takana mun aya nyawa teh suku Quraisy. Waktu pernah ada kejadian Asy bin Wa'il, seorang Habib, dia memanah paman Rasulullah Sayyidina Hamzah Wa'il langsung pakai udang-udang pakai ibu. Carekan dia bersih ku Abu Jahal. Tanggurak sia memakai pakaian eta. Buka mah. Dibangga ke Asy bin Wa'il, saya kan berhasil membunuh Abbas orang terhormat. Sia naon budak nang meuli. Bukan teman-teman dicepat ke Indonesia. Dibuka. Berarti eta teh menandakan itu budaya Arab gitu. Makanya ya konsepnya lamun urang di ngaji na ulah tekstual doang, kudu kontekstual di antarana make batik sunnah. Mau ayah dina hadis manupikan gede-gede oke urang. Tekstual nggak ada. Pakai batik sunnah. Kenapa? Lihatnya dari kontekstual. Kenapa kontekstual? Sama seperti Rasulullah berpakaian jubah jeung udang karena beliau mencintai negaranya. Urang oke make batik itu budaya Indonesia. Mencintai negara Indonesia itu adalah sunnah seperti Rasulullah. Makanya Mbah Hasyim As'ari nyen jargon hubul waton. Lain hadis eta hubul waton iman. Cinta negara bagian daripada iman. Mencintai negara diimplementasikan dengan batik itu untuk kudu kadinya ngaji konsep kebangsaan ya. Untuk nyawa kebangsaan, untuk nyawa sejarah mah gitu. Jadi tidak beradab ilmu sanajan sajebut teu nyawa sejarah. Tidak tahu terima kasih saha anu meungkeut kitab kuning. Kiai-kiai dia aneh tersepa negara. Kudu ngalindungi NU. Mun dilindungi seperti Toriko yang tadi Pak, kacau. Kan ada di Banom Jakman kan. Toriko Mutabaroh namanya. Mursidnya bersambung bersanad ke Rasulullah. Kalau nggak ada Nahdlatul Ulama acak-acakan ulah. Itu ayam mana enak terbantu seperu kan gerak ada gua kawalan. Ya jelas karena ilmu itu manfaat kan. Alaina katsira minan nas la yang tapi ilmuhu bitakil. Banyak orang yang tidak jadi manfaat ilmunya dikarenakan tidak punya hormat. Hormat terhadap ahli ilmu seperti tadi ya, sejarah. Kalau kita tidak mencintai negeri kita berarti kita tidak hormat kepada ilmu kita. Cintai negeri kita itu bagian daripada akhlak budaya ya. Yutuing enak misalkan di Indonesia masih kene non sok eta teh mamawa kadaharan ka gunung jeung deui kadaharan lagi diakan ieu bilangnya. Teu guna naon. Ulah diberikan kaji we nya acak sia mah teu. Wakar. Cintai negara orangnya. Ulah terprovokasi dengan pemahaman-pemahaman yang tidak jelas. Ilmuwan mangkana moal ulah sieun pokona mah ai ilmu mah dijamin. Kan tapi kieu nya NU oge kabagi 5 budak.
aya NU oportunis, aya NU praktis, aya NU idealis, aya deui naon tah loyalis praktis. Ekonomis mah bilau iya sabun. Amun oportunis ieu nu brengsek ieu. Naon oportunis numpang tren di NU. Di NU mah resep bajuna hejo. Lain ulah kadinya nya. Supaya jadi murid Mbah Hasim, di jikiran kadang-kadang Mbah Hasim hadir. Saya pernah ya waktu di Bojong aya Mbah Hasim. Nahun juga pun aya Mbah. Ya sih, urang mah kieu bener cek Kiai Said. Man buka cek malaikat muka hadir. Saya muridnya Mbah Hasim. Untuk molong malaikat aing lurus. Tapi lamun cinta ka Mbah Hasim benernya. Eta sarua dina manakib. Ditanyaan man buka Abdul Qadir itu gemet nyawa kasasaha nabi gitu nyawa man kawin teh nyawa man buka Abdul Qadir man nabi buka Abdul Qadir malaikat bingung itu Abdul Qadir saha dan malaikat prosedur akan teh nyawa datang Allah Gusti itu mah aya mana dia ditanya man buka Allah Rabbi bener Abdul Qadir aku teh nyawa siap datang Abdul Qadir kayak kekasih ai ini saya mah lewat teh gitu saya mah bahas mudah-mudahan ya tapi kieu ulah apapun mana bukan bahas modal seberapa kita jadi kecinta seperti tadi orang ngahikmat ya itu tujuannya ulang saja nya benar-benar kayak jadi murid bahas itu be ya nu sarua bancer sarua kurang teh benar-benar cinta kak nah betul eta lu belum makanya lamun aya musuh ka sieun ulah nyanyi mau piuk galau tuh itu aya musuh kana ieu bukan ulah Indonesia kan kilin maka ulah kieu ayo menjen kue begitu lin latihan mungkin PKT nya kalau saya PKP di PKP bener aneh kalau semangat tanya pernah ngomong ke tenda elu karena bernyambung dengan toriko mah kudu jikiran mulai cahayaan untuk jikiran ya. Nah istighosa cuman istighosa ini kan kalau saya punya guru nih sanadnya bersambung Kiai Jen Januji ini punya guru Mama Sukanta. Mama Sukanta ini punya guru, beliau seorang musik. Punya guru namanya Mama Kajim. Mama Kajim punya guru Mama Suhari. Mama Suhari punya guru namanya Syekh Asnawi. Syekh Asnawi punya guru Syekh Abdul Karim. Ya. Syekh Abdul Karim punya guru yaitu namanya Syekh Ahmad Khatib Samba. Nyampe nanti ke Rasulullah. Syekh Abdul Qadir. Makanya lamun urang aya mimpin zikir eta guruna ti mana? Lamun misalkan nih, lamun misalkan Ustaz Nadi, jadi guruna ti mana? Bah belong. Teh bah belong mana? Ya mau jalan ti mana buat. Jadi acak-acakan persembahan. Nah, makanya Mbah Hasim itu kan mursyid. Nanti dia kan muasis tarik kan. Makanya lamun zikiran aya sanadnya. Teh zikir begini. Kayak makanya di RH kan zikir kan ansornya. Itu sanadnya bersambung. Itu aja ya. Semangat kita tetap jaga negara karena kita mencintai bangsa Indonesia ya. Zikir ini kudu dijagaan waktu bangsa dia ya. Menjaga zikir budaya bangsa. Cuma bangsa salah enggak? Kalau kan ngajagaan dangdut. Bukan pasti mau kan aja bangsa ngajagaan dangdut. Itu jaga dangdut untuk dangdut seperti contohnya yang menjaga gereja itu kenapa bukan ngejaga gereja enggak ada gereja dijaga kita menjaga bangsa kita kan gitu ya ulah gereja menjaga ayo henteu kita cuma main di depan cantik mah tuh dijaga enggak ieu lu gagah lu boy mah tetep bae tukang gagah di mana kamu tukang es ya mencintai negara itu adalah bukti kita cinta kepada baginda Nabi Muhammad. Jangan takut pimpinan kita itu masih Julia Rasul, Kiai Said sama, Mbah Hasim sama, ya. Ya sudah mau masalah bukan? Ya. Jangan takut, Indonesia itu milik kita. Jadi orang pribumi, siapapun yang akan mengganggu kedaulatan bangsa kita, kita harus di depan. Siap? Itu pakai kabur pangulang. Di depan kabur tuh lah. Bisa, makanya ngaji lagi tuh memperkenalkan supaya lebih cintanya, girohnya ada kan.
Kalau kita bilang pulang ragu ke Indonesia, pulang ragu kayak insya Allah disetujui oleh Rasulullah. Mbah Hasyim Asy'ari bukan orang sembarangan, dia masih Allah. Makanya baca sejarah. Pulang begitu, makanya pulang presiden belum bagi-bagi apa? Ya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu sebelum ini ya, sebelum acara makan, mundarahan deh Ibu. Saeutik oge, alhamdulillah insyaallah barokah. Insyaallah mundahan tapi sebeurang. Nah, tapi sebelumnya kita bersalawat dulu biar tambah berkah. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فاهتز العرش ضرب واستبشارا وازداد الكرسي وهيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواع من فخره وفضله إلى نهاية تمام همله. فلما ازداد بها ضوء بين رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا رفيع صل وسلم. صلوا على النبي محمد يا